voinia kan thaliam me banal diki adite tian ko hi lal ruat kimale lal mangai zoli te fa pangazi nga milai ni in ni som ni pariat thakwa sang ni pakwa ho toki khuwa alo pianga mars niriat sang ni som ni pathum khan vando wai tha takin anaw lalom zoli ne accident tokin karenin aman hlau maya chuan ko sip dam doi lama tlan ho pui ngal ni in en kol na thazo dong turin ZMC falcon lam ari far ania hun enge machen en kol ani nu in thataka chuak le to a ani ngai lain ni som pathum tharu sang ni som ni panga asikul bang chu akeron vunga akal lei thei taloni hemini la hian Nazareth Hospital Kolsipa admit nga nia hemizan ve khian Kolsip District Hospital admit le ni in nriat thasari sang ni som ni panga in kol thazo dong turin ZMC lama bo refer le anita ani tichuan ni som pariat thasari sang som ni panga khan Aizol Hospital lampan pui ni in ICU dalu man ania ni som ni pani thasari sang ni som ni panga khan ziom lam apan deu ni riat ania wat lama son lo le ni in dam lam apan zel do mo ti ani mek lain mili thariat sang ni som ni panga khan ICU bok dalu le ania electric in aman wang hian nge ni don ni akal lama harsan na alo nei ni wangin dialysis po voi kualai ti ania thalama panzel do ne mo ti ani lain ogas ni sari sang ni som ni panga ni ngani chhun dar som pakhan le mine som ni khan chatuan ram bin lo pan santa ani hai biển tên là duy nga rồi quang rồi tu tên là duy về đây nga nông lâm à vui cái duy đón nhà Vandal diki hi asikul kalna Kolsip Diakon High School an classmate Paul Kozir lai te chuan pipe ben le mituine ui tak chuin an lo thaliam ta ani
vanal de ki thaliam na hian ui tu le mangai tu thanem le maya vanal de ki nu le pa le an chung kwa hian lom thu sayin doctor le staff zong zong ten adam lok chung zonga an ke en kol na lom thu an soya mangai le du sak taka sum le pai tha le jung sen du zong zong te le hotlang thoi tu te le oi me te chunga lom thu an soya ko ran le asun pui tu zong zong te ba ka athaliam nia mit tuine na thaliam pui tu zong zong te chunga lom thu an soya har san le amang anan to chung zonga pathian mal som na anduna te thinglung takin lom thu an soi ko bane Jerusalem